Кимиэхэ эрэ наследие буолбакка лучше бэйэн кимнээхин кытта киирсэн хаалыаххын наада. Охсуһуу өттүгэр киирдэххинэ ударка дуу эбэтэр тустуу дуу? Это долгуйу наһаа ох эрэ даҕаны ис-испиттэн ыттыга баһа көрөбүн. Дьиэлээх кэргэннээх киһиэхэ уустук оҕус. Эдэр уолаттарга пока булуман диэн. Посмотрим. Ну, я надеюсь, но он сильный борец на самом деле. Эҕэрдэ, Айран YouTube канал сурутааччылара, саха спордун таптааччылар, атырдьах ыйын 18 күнүгэр Өрөгөй спортивнай комплекска буолаары турар быраабылата суох охсуһууга Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһигэр уонна UFC промоушен кыттаары сылдьар саха уолаттарын сырдата сылдьабыт. Бүгүҥҥү биэриибит геройа Григорий Барашков. Дэ, Гриша бу 18 чыһылаҕыттан турнир буолаары турар, ол онно бэлэмнэнии хайда баран иһэр? Бэлэмнэнии үчүгэй. Бэлэмнэнии тэҥэ аһан Блин, уже заключительный этап, чисто наработки, отработки. Ударник таҕыстыбыт стойкабытын көннөрөн биэрэбит. Тон узун нагрузка цикл ааспыта, заключительный этап хаамыча бүтэһик. Дьигинэ уже нагрузкалаабатахпын, но относительно бүтэһик ыарахан дьарык ааста. Уонна уже яһан эрэ сүүрээнэ хааллаҕай. Дьэ, Григорий, ото хаха киһи сиэринэн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин көрөөччүлэргэ сырдатыаххат. Бэйэм Чурапчы улууттан төрүттээхпин. Аҕам Чурапчы арылааҕа, ийэм Мэҥэ Хаҥалас Хапхаптаайа. А так бэйэм кыра эрдэхпиттэн улаатыахпар дылы, оскуола бүтэриэхпэр дылы Чурапчыга төрөөбүтүм, улааппытым. Уонна Красноярский куоракка студеннаабытым. Онно Сибирский федеральный университет бүтэрбитим, Институт нефти и газа. Именно бу хайысхадан күрэхтэһиэхпин баҕара буоламмын бэйэм үөрэхпинэн үлэлии буолбатаҕым. Онно бастаан бүтэрэн кэлэ уһатталаахха подработкаларга дьуутум, молочка таһааһыныгар, онтон массыыланан таксилаабытым, онтон убайым ыҥырбыта, биһиэхэ үлэлии киирдэ. Ону спорка поддержкалыахпыт, бириэмэ өттүнэн уонна то нормально таксилаһан атын үлэ улаадьы киһи нормально улаханнык хаччы өлбөт даҕаны уонна хылаалаах улаадьы уонна онно манна түбэһиэххин курдук та бу кэлин бириэмэҕэ больше үлэҕэ оҕуннум дьиэ кэргэн буолан бэйэм кэргэннээхпин биир түөрт саастаах уоллаахпын Иван, как идет подготовка Григория к бою? Всех приветствую. Григория подготовка идет Не сказал бы, конечно, как это, воздух гонять, думаю, не стоит. Ну, чуть-чуть не по плану, но тем не менее. Так, на этой неделе он чуть меня порадовал, на самом деле. На прошлой неделе, как бы, думая о нем, я чуть этот, ну, беспокоился, что человек как бы устает, не восстанавливается. А уже начиная, как бы на зло моим думкам, начиная с понедельника, он уже ну, не то, что подтягивается, он, по-моему, он реально сильно болел. И то, что его грамотная фармакология его как бы на ноги поставила, считаю. И я с ним с понедельника уже как бы начал вместе, ну, в парах много стоим с ним, как бы. Ну, не только с ним, а 8 стоим, но он как бы, или я такой уставший был, ну, с понедельника он уже как бы свой прессинг уже начал делать, не только мне, но и другим бойцам, как бы уже он стал похожим на раннего, ну, на другого Барашкова, который раньше дрался. Так что, и вот сегодня тоже вы видели, он напор хороший был у него. Так что, ну, еще чуть-чуть осталось. Общие нагрузки заканчиваются. Завтра последний день общих нагрузок. Да, и потом уже подводка будет, да. Быраабылата суох охсуһууга хас сааскыттан угуйуллаҥҥын эбэтэр кимсирдээһиннэ кэлбиккин? Ити охсууну вообще дьигинэн ким да тэһэгээбэт даана көрөр этибит биһи дьиэ кэргэн. Онно начальнига дьому көрө пуллаады. Түүн тура-тура тохторо көрөр этибит. Федор иккислерин прайд. Прайд. Ол онтон интерес аҕалыммыта. Мен холорто чэйин эттэхпинэ характерым өртө оҕус да кырадахпыттан бэйэбиттэн кыра уоттан тулбунан матаммын иин мээнэ тура алартым диэн курдук. Онтон ол спортка киирэммин уже бэйэҕэр уверенность чувствуйдаан хайаан за себя тура буолан хаалаабытым. Үөрэххэ киирдим, одногруппниктарбын кытта хайаатыбыт. Друзья добавляли ВКонтакте. Оно ханнык пабликка бигэ аблахана көдөрө бутта. Оно ол бики одногруппнигым хуруйдали Саня Сапырыкинде. Э нифига энеме көрөр күндүгүнде. Оны ол тох аба бир атын тох Казахстанта жан учча уолу кытта букурам сүрете. Иккен аватара улахпыт те. Оны нифига энеме көрөр күндүгүнде хуле булан чалы. А по тебе не скажешь, ти була же. Оны мен Ота иһин дьарыктаах булла мне. Эт на Эстон не еден жиуму. А не, я перепутал. По тебе да, скажешь типа. То есть, блин, тахана мейстрим бота гадаганы интегиюн ите көрүңө. Онна ол студенты жан анара тоха Красноярскига тустууга жан халабытым. Холоро осколо жан хая тох буллам не. Боксер буллам. Туста халабытым, самбаға жуутум. Ота дьиҥинэн перечисленнахына кыттыбыт единоборство күрэхтэһии баһаам. Онно ол Баскы курска кэлэ ол билиҥҥи работодатель убайдаахпа кэ мээнэ ыдьытты кэлэртаам хонтуораларыгар. Ол онно кини хайаабыта яха баскы шаг оҕоттобута кыттан хаалыга. Тоҕо баҕара этим гынан баран хайда эрэ оны кыбыстар курдук туу эчэ бэйэ курдук дьарыктана сылдьатым дьиэ курдук. Уонна бэйэм кыттан көрбөтөҕүм. Онно ол туох дии буолар дии. Манна мартыга буолар күрэхтэһии. Онно кыттан көрөххүн баабаккын да. Вообще буола буола дьонно барыта бааллар. Эн билигин туста жаан булааппытта боксам баар. Онно боробулнахын баабаккын да диибба. Хаас кэлэр проездкын туда-обратно төлүөхпүт диэбэ. А, давай диэн буолбута. Уонна хаас көрбүтүм. Онно ким да билбэт Манна уже 11-тэн да 12-тэн да күрэхтээх дьыллар эбит. Мин 14-кэ ол баскыбын кытыннаам дьэ. Онно кими да билбэппин, ким да миигин билбэт. Ону баскы күрэхтэһиибэр үс куруктаан иккистээбитим. Бастаан Тартакынов диэн уолу кыайбытым. Онтон Лосев Никитаны уонна финалга кимтэн Гуляев Ганяттан хотторбутум. Оччолорго кимнээх ол Тартакынов Федя уонна Гуляев Ганя наар баскыны былдьаһаллар эбит. Хэттон киилэҕэ. Онно Биир лидер кыайдаан дьэ. Биир лидер баскы курукка разы кыайан биһим бу. Онно соһуйбуттар хантан кэлтиэн кэллэ диye курдук кинилэр холорум онно уже местный дол билсе була дии. Маннык бу. Ол иһин хайа киссэмэн бараабытым. Онно дьигинэн иккис мемменен тоха Дальний Востокка же бараабыттара. Только хаябы деппин, финалга атахпын тоһоппут эбиппин. Потом ото ушиб кут диэни жутум атаҕым иһэн тахыбыта. Хатаан хаампат этэ. Ону ушиб тем хаябыттар энди гипслаабыттар эндигинэн уонна ыытан истэхтэрэ дии. Ыытан можно булла дии. Ону ол Красноярската билиэккин ылыахпыт. Давай, короче, Дальний Востокка бар дииллэр бу. Ону хатаан дьарыктаммакка да дьомо киисэбэ пуллаабын. Ээ, атахпын өлөрдүм. Ол иһин хайа отказтаммытым. Ото эһигитиэ кэлэн бастаабытым. Онно только Дальний Востокка мэлийбитим. Уотта сыллаахха кыттыбатаҕым. Ото 16 сыллаахха кэлэн Узейдин финаллаады буоллах этэ. Хэттуоҥҥа. Кини бастаабытым, иккистээбитим. Гынан Дальний Востокка кини хэттуон хэттаа бабыта. Мин хэттуоҥҥа бабытым. Онно икки куруктаан хайаабытым. Иккис буолаабытым. То вот, примерно ол кэнниттэн уже ажы профтарга ханна көстөрүнэн киирсэн, иэн пока маннык хайысха кэллибит да. Григорий оттон бу быраабылата охсууга туох диэн бар дии профессиональный рекорд диэн бар дии. Ол онтукан билигин хас-хаска турарый? Онтон туох диэн бар Sherdog официальный туох бар андай дойдунан буола турбайдар статистикаларын барытын киллэрэ. Холоро киин оппонеҥҥа көрдүүгэ хайыга бары Sherdog-унан көрдүүллэр. Ол Sherdog-унан миэхэ 3-4. А так дьигинэн 5-4 буолуохтаата. Икки кыайыым онно киирбэтэх. Онтон туохха баарыны. Topology диэн эмиэ атын баар. Ол 5-4 буол. Topology-га 4-4 быһылаата. А так дьигинэн ол те кэпсээбитим дьэ. Ол узайдын ол туохха кыттыбыппыт дьэ. Профтун никуда буолбуттар дьэ. Онно баскы бойбун кыайбытым хоох. Ото узайта хотобутум статистикалар баскынан турара. Поражение таһалына диэ курдук дьигинэ чоҕо один-один буохтаата буолла дьэ. То. То уонна бастаан хаҕалаан баран сөбүлэһэн испит оннук токуйду буолбакка кисе сүп буолан рекордум үчүгэй ол. Оннук подбирайдаабатаам да хайаабатаам да диэбит соперниктары. Отонну подбирайдаатахха холобура тугун бириэмэн да бүтэр буолла дии. Оттон эмиэ да оннук эмиэ да дьигинэн с одной стороны хаҕылыыр киһи улахана биир да профбойун хоппула лучше подбирайдаабыт ордук. Тобу аһаҕастык эттэххэ. Тоҕо эттэххэ хараз мин иккис киһи үһүспэр дуу. 8-4 ду, 8-2 ду рекордтаах киирин кисүүтүм. Уже уон бойдаах киһи. Ону отон уже атын буллаажы. Таһаҕылыыр уолаттарга холоро бэйэн улахан опытын хоох була лучше ник дьон бэйэн куду наһаа кииссэлик дьоннору кытта хим бир баалар. Кииссе дьэ уолаттар кииссен эрэр точнее ол кимиэхэ эрэ на съедение обакка лучше бэйэн тиннээхин кытта кииссен хаалыаххын наада. Онтон уже набирайдан набирайдан Опыт. уже опыт гына уже таһымҥытын сыйа таханиха надо эмискэ спекла киирбэккэ Төһө яһын түһэрэҕиний онно хас киилэ киисээрэ дэҕин? Мин кииссэр яһаным хааларыха хэттуон хылый 300 если вот ну, американский яһантан килердах в килограммах системиси сэттуон үс болар, но любой нормальный уже уровенях организация хаячы 500 грамм допуск тем булачы. Эти UFC-ге көрүгү болады. Не титульный рабойдага ровно болады. Олей манна киссер яһаным хэттуон аҕыс үс ол ыйга батыхпын надо. Ону билин бэйэм яһаным хэттуон аҕыс саҥа арен диу. Ону, ну, соответственно, аҕыс с чем-то хүрүөхпүн надо. Холобура, киэһэ оҥорон бараҥҥын утуйа алаҕын буда или хассарда эмиэ оҥорор дьон баар буолар. Үксэ наоборот хасса түүн оҕолатыллар. Холору тым лично ну хараапын. Бүтэһик күҥҥэ максимум үс кило хаалларааччым уонна ону чөһүүрээччим диэ курдук. Холору те октябринын бүтэһикпитин эрдэ Москваҕа кисүүппүтүгэр мин 12 ырлы октябрь түүн бииргэ ылы хүрбүтэ. Кини үс кило мин икки аҥаар кило хааллыбыппыт ол бүтэһик күҥҥэ. Оттон туохтаах улахан уровеннаах уолаттарга вообще түүн аҕыс кило хүрэллэр диэби курдук барыта хаалларым. Гынан ону кыайар киһи кыайар. Мин холуора лично нугу билбэтим хаһан да боруобалаабатаҕым. Ыарахан баай буолуо диэммин хайаан боруобалаан көрбөтөҕүм. Ата бэйэм көрөн турдахпына хэттон аҕыс киилээх уолаттар то есть астан садылы яһынныктаахтар. Күн уста киһээҥи ыллы 4 кило хүрэлэр, уонна өссө түүн 4 кило хүрэлэр. То есть уонна хасса тураннар хэттон үс сүүһү көрдөрөн биэрэлэр, ну или хэттон аҕыс сүүс ханныки уокаттан көрөҕүн вообще үнтү хатаал бу хайаал буолла. Ама маннык хатан киһи хайаалмын киисэ штулы онтон уже киһээн бары биир столга мэхыжан көрөҕүн уже киһин бэҕэнэ хасса Эти омуктар олус илэ баһылаабыттар ини. Я түһэриитин восстановление. Тем лично бэйэм хэттон аҕыстан холура хүрүн уонна хэттон бесин диэ кутугна бирайбылы яамын. Надла яһанны көрдөрөн барамын бесче хэттон алта гынан ол би киле барар келе киле булала булай. То есть кисем мине күрәхтиенен хэттон бесин кутук болугу. Онтон Онтон хаячыма биде күрәх кисем барамын яны пар хэттон үс үс этим. То есть ол кисе жагын эме яның маярай буллар. Аннык ба. Олен тон наха мен лично жестко назирайдааппын. Онто ол холобура түүн үүрэр уратыта туохха хатары. Төһөнө миске төһөрөөн очунан күскө төптөрүнө бирайдыгы. Отон уһуннук сүйдэххинэ уже бутчунун кытчаан кытчаан адаптируйсан иһэ буллаа дии. Хатаала олен то есть бэйэн мен холобура ол постепенно хэттон аҕыста төһөрөмөн хэттон биэскэ таһаарабын дии. Кинилэр ол башы улахантан сүүрэллэр буолар. Хэттон аҕыс дьон кинилэр бу башы сүүрбэккэ дьутта дьон буолбатах. Аҕуһан бэстэн сүүрэннэр хэттон аҕыс кэлэллэр. Уонна аҕыс киирилэн бүтэһик күҥҥэ сүүрэн биэрэллэр. Уонна киси күннүр хэттон аҕыһын набирайдавакаата башы аҕуһан икки аҕуһан үсүн буолла диэбит курдук. Та блин аһары да хаала дити весогонка туга уровня. Ол иһин күстээх үһэ хыдьа дьону көрдөххүнэ бары на 10 килограмм среднем улахан буола весовойдартан там алтон беһи гран значит хэтто кисер яан хэтто бесин диэ курдук тон смело аҕыс кило как минимум эбэн биһиэхнэ Холобура эн бу иннинэ саха сиригэр элбэхтэ киирсэ сырыттаҕын дьэ дьиэҕэ уокка киирсэргэ долгуйуу төһө баарый? Ото долгуйуу наһаа ох эрэ даҕаны дьигинэн исиспиттэн ытык баха көрөбүн. Дьиэҕэ киирсэр эппиэтинэстээх баада. Куһаан бая маннык дьон бары кытаат хайан да кыайыбыт хайыбыт Ото конечно үчүгэй баҕаранна хайыла булла дьэ ону ол туохта куһаан диэбэппин только киһинин ыган биһэр дьигинэн за себя кисэбин бастата турар онумнан биһэҕин ким эрэ туһугар киссэбин уже переблайдайдан биһэ уонна уже долгуйун аһары хахайда хайан да кайыхтаахпын ону маны тус санаа киирэн хаҕалыыр ол иһин анараа ким да наадьыбат эйиэхэ үчүгэй кэлии киһи уонна публика дьигинэн мин утарыга дьарын быдан астынабын Стоп, кыайым өҥүн бу баар дии курдук. А так этус ыалдьа тахтанна хайдара аһары оннук фитнеске киирэ алаан дии курдук. Тажигынан оны мега аһарына берениэхэ наада. Пока билээфин Киссээри сылдьар дьоҥҥун эрдэ биллэр буоллаҕа дии баттах холобура. Ол онно төһө үөрэтэҕиний, оннуттан төһө анализ оҥороҕуный? Кинилэр буойдарын көрөн игин. Ото наһаа кисүү дьоннорум үксэ аҕыйах киһилээхтэр. Эми ото ол за исключением ол аҕылыырым аҕана диэби курдук. Уонна не все бои интернет-ресурска бааллар. Ону ол баар буллаа көрөҕүн. Примерно тустар эбит, хайыыр эбит диэн хайыым ба. Баар биир көстөр буллаа дии общий хартыына. Ону просто именно бу маны оҕоруут, маны оҕоруут диэби курдук просто киһини элбэхтэ сытар эбит или больше ударка эбит диэн просто бэҕэр туох заметка оро уонна туох дьарыккар олор киһин ыныртып тустар буллаҕына тустууну эмиэ эбэн бэлэҕин диэки курдук көмүскэнэһэн дуу или бэйэн киирэргин дуу ударник булаах олоро ударнигыттан стойкан холоро тренерин сүөх тустуоххун аайы булаа эмиэ тустаҕын диэки курдук аты или наоборот стойкаҕа үлэлиэххин наада диэки курдук стойкаан бэтаан чэйник эрэ. Ото бу билигин киирсээри сылдьар сопернигин аатын билбитин кимий уонна рекорда хайдаҕый? Билигин киирсэ киһим Азамат Фахриев диэн быһалаата. Как я понял, Новосибирский таджик быһыла. Это рекорда 3-9 это. Ну, холура үс кыайыы, тоҕус хоттору. Ону тоҕус хотторуулаан да иһин баһаам опыттаах киһи буллаа. Уонтан таха киһилээх. Миита почти киди өлбөх киһилээх диэки Ол иһин интернетка көрбүтүм. Биир киһитэ кылгас этэ киһи улахан туохтааны хатаан хайаабат анализ ылбаккына ол иһин бэйэм хатыыбын дальше дьарыктаан дьон диэки курдук. Оттон маннык охсуһуу өттүгэр киирдэххинэ туох ударка дуу эбэтэр тустуу дуу? Нта китен биирин ылбаха тустуу однозначно. Тоойдоха тустууну контролу киһи бойханнаахарын контролу. То есть киһи тустуунан баһая булахына ударка кисибет. Ударка кисибеккен бу тустан бэйан онтон холура и ударкан ше булаана холура эйтен тулуктаах баханна переводтавакаана ударка киса. Ону блин то иккиттен биири талбаха конечно тустуу. Опиши Григория как бойца. Какие качества у него сильные? Григория как бойца, если описать, мне нравится его хладнокровность, его спокойствие. По идее, он очень сильный, сильный борец национальной борьбы хапсагай нашей. Да. По идее, он уже на уровне мастер спорта борется. Я думаю, уже несколько раз должен был выполнить мастер спорта. И вольная борьба у него очень сильная на самом деле. Но он в боях почему-то мало его использует. Особо не борется. Ну да, это мне особо не нравится. Ну, может быть, это ему он же молодой, 29-30 лет, это, ну, еще ему драться 5, 3 года, 5. Ну, может, это потом пришло. Это иногда даже с возрастом вот эта вот борьба, завязка, вязка, она приходит. Вот, посмотрим. Ну, я надеюсь, но он сильный борец на самом деле. Та Григорий билигин бэйэн көрүүгүнэн то сахалар бары билэрбит курдук биир байыас UFC-гэ тиийэ сырытта. Атын да промоушеннарга иһин киирсиилэр буолуталаатылар. Онтон буллаҕына UFC-га билиги билиҥҥи туругунан тиийэр кыах баар да. Оттон Офсайынан саха сириттэн биир да байыас. Ба, да, конечно. Только именно онно үлэлэсэр киһи элбэх надо. Спортсмен бээтинэн. Это, конечно, блин, уже барта хаччыга охтонторо булла дьэ. Дьиэҕин кэгиҥин оҕоҥ быраҕан туран онно хайыынньыҥын үлэлээбэккэ хайабакка хатаан дьоо пулаанна. Ол иһин то еще и поддержка надо. Он 50-60% онтон тутулуктаах. Онтон уже көстөр дьэ киһи хатаан тиийэр өтү тиийбэт өтү ону блин холор уже мин бэйэм хүбэҕэһим уже дьигинэн хаастаахтарга киирсэбин булаа дьэ одноклубниктарым октябриннаах Игнат өссө хаастаахтар уонна бары кэгэннээх дьиэлээх дьоммут ыаллаах барытын быраҕан туран иһин ким даан биэхэ уже блин пока больше хобби курдук ону отдушина диэби курдук ону хайа эмит бэйэм баҕанаам үчүгэй таххан эрэ олох үчүгэй эдэр уолаттары поддержкалыахха наада диэхини пока ыал ыксааман ыал буолумай. Ол бастакы үбэ ол диэн. Это, конечно, еще и бяу, туохта диэппин. Просто туохха именно дьарыкка туохха им биир олох атын көрүү буолар. Или же кэргэнин ыныртык өйдүөн наада. Наар сборга дьахын наада. Дьиэҕэр куруутун баа буолбаккын. Дьарык режим тутуоххун наада. Ону туохтаах дьиэлээх кэргэннээх киһиэхэ уустук оҕус. Ону олен эдэр уолаттарга. Пока булуман диэбит. Уонна это еще и поддержка улахан надо. Уонна ону киһини биир улаханнык поддержкалаабакка хайабакка дьаҥын хатаа эппэккин бу. Тиийэр өттү тиийбэт өттү дьэ. Ону дьэ поддержкалаабакка кытта көстө булла дьэ уже финансируйдаан, питаниялаан, витаминынан ону оннук үрдүнэн кайбаппылаан ыччатын история эбитчен буолар бу. А оннук дьон лично мин хатаан эппэппин. Оннук блин Торонто киһи тиийэллэр диэн конкретно этэмиспэт буоллаа дии. Оннук бу биһиги каналбыт нөҥүө элбэх эдэркээн саха спордун таптааччылара уонна ону таһынан кинилэр төрөппүттэрэ көрөллөр буллаа. Ол онно оҕолору спортка биэриигэ туох диэн сүбэлиэн этэ? Оттон мин бэйэм ханаабынан ММА-ҕа оҕолору лучше биэримэн диэм этэ. О, эрдэттэн буолбакка оттон холобура кэнники улаатан баран иһин көһүөхтэрэ хаппа. Ол иннинэ иһин биир оттон спортка подводящий үчүгэй көрүҥ тустуу уонна грэпплинг. Именно ММА хайбаха, чато боксейн. Ону оҕо билбэт тугу хайыырын. Мэхэнээҕэр олох кыра дахыта охсуһа хайыы диэн атын оҕус. Уопсай оҕус туохтаах лучше олимпийский көрүҥҥэ дьарыктанар. Бокса, тустуу, грэпплинг. Ол именно тонна бэлэмнии баха эти көрүҥнэр уже база курдук баар буолуохтарын наада. Вот төрөппүттэргэ оннук теһи билиэм этэ. Ол лучше тустуу өттүн хайыннарын оҕолоргуту харбааһыны киллэрин. Харбааһын туох быччыҥ барытын бэлэмниир Бэйэм сценарийбын эттэххэ дьигин харбыыр, тустар, грэпплинныыр, онтон уже бэйэтэ баһарына киирсэн баҕарды киирсибэт диэн курдук. Ол параллельно үөрээн кытта улари, конечно. Олох хайаан даҕаны эн тустук буолуохтаахын, хайыахтаахын диэн Холобура, дьэн иһин вообще билиэҕэ баар оччоҕунан, то, пожалуйста, дьарыктаныма диэн курдук. Свобода выбора диэн курдук дии. Оннуттан спорду таптааччыларга, саха сирин олохтоохторугар эҕэрдэ тылым. Спорду, оттон спорду дьарык сөбүлээн, таптаан, дьарыктанан, не обязательно туох эрэ бары чемпион мира буолбаппыт. Чисто мин бааһанаам как образ жизни киллэрин. Сүүрүү, хапсаай, туох баар көрүҥүнэн барытынан велосипед. Просто бэйэҕит уопсай туоххуту күннээҕи режимгите киллэрэн биһин оччоҕо чөл нация улааты оннотон көрөгө да шебайды то блин так уже популярный буолла дии блин сүүрэ ки баһан буолла дии киһи хасырдын то блин үлэбиттэн хойтуун хасырда кэлэн иһэмин көрдөхпүнэ хасырда киһи баа буолбут көрөгө наһаа шөй ол тенденция дальше улаатарын баҕарым. Оннук буолла дии. Биир киһи киһини көрөн үөрэнэн тардыһан баран иһэр буолла дии. Оннуттан бу 18 чыһылаа буолаары турар бойготтон эйиэхэ туох баар кыаххын көрдөрөҥҥүн чаҕылхай кыайыыны ситиһэргэр баҕарабыт уонна инники олоххор, тус олоххор дьолу, доруобуйаны оннуттан туох баар кэрэни. Чаҥахта. Дьэ, уонна 18 чыһылаҕа барыгытын Өрөгөй спортивнай комплекска күүтэбит.